Nah, bisa jalan tali, gendong tali lah. Iya. Iya. Baru ko anu. Alan di tali, nah bisa di anu tali lang. Ulunna la dolo langngan. Ulunna la dolo langngan, le, ulunna. Yo, yo, yo. Tinggi la, umbanna tu ulunna, iya pa dolo langngan. Umbanna tu ulunna. Iya tu jawab ya, dolo langngan. Jadi, iya duka la saudara tu ulunna. Ya. Ya, ulunna tadolo. Pele, pele, pele. Ah. Pese pela ni. Weh, inde kami tu ane, tu mangura, ake. Yo, inde kami ya, sedete kera ka ulang, ane jadi bagian si bantu-bantu tare lang ke anu, na talo itu. Bagian anu, bagian ni ulang, dipakai lang kami pila ya si Tetoi. Ya, pela-pela bang ilang, pela-pela dan ni sintang lain ni. Ya, pela, pela ya. Iya, tindena perkorok ke sino dana tokka ya. Tokka-tokka aja depan. Pele, pele, pele. Serenta kami. Ya, masih baik tolangan. Pela-pela wangi. Paturun-turun tindena sino dan gina nuan. Ya, dari santa. Ya, hati-hati kami, hati-hati. Jo lako samping. Teno kami tilendo. Ya, pele langan, pele, pele. Pele langan, pele langan. Ya, pele. Ya, masih bang itu. Yo, satu, dua, tiga. Ya, satu, dua, tiga. Ya. Satu, dua, tiga. Yo, kandas. Pele, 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 ya. Yo, satu, dua, tiga. Ya, satu, dua, tiga. Pele lagi. Ya, satu, dua, tiga. Nalambi mereka tu penambah, nalambi mo. Tayo, ya. Pele, pele, ya. Satu, dua, tiga. Ya, angkat tangan tu penampan, budak kami di depan. Jo depan, jo depan. Kurang jo depan, angkat tangan. Ya. Satu, dua, tiga. Angkat si kandas siong jana, angkat. Ya, satu, dua, tiga. Angkat, kurang angkat tangan, ya. Woi, pele, pele, pele. Dai padorong minta sama tu penambah ya. Angkat, satu, dua, tiga. Ya, tira-tira terima nih. Ulunna la lusau, ulunna lusau. Lusau tu ulunna. Yo, lusau tu ulunna. Lusau, situ. Yo, lette na berakis tu, ya. Ya, putai. Ya, kandas dia. Kandas aja ya. Pesi pele iloko le. Ya, ayo, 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 ayo. Ya. Oh. Tira lima lolo lagi. Laren, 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 nah. Iya. Inde pe, be. Baru inde, baru inde, angka langan ne, namanya uran. Malolo moraka? Angka langan te. Weh, malolo moraka? Malolo moraka? Apa? Itu kalena apa? Kalena ni. Ya, pasilai tu anu tadi, siapa kalena yang itu anu. Panonna pasilai. Oh, di sini itu tong iti, natande tu karonto na selolona. Eh? Tei, tei, biar. Minarnanya to lanan aja mo. Bela lakian dari pake do. Peladan, peladan. Sekarang dulu peladan. Iya, benar, benar. Anu, pero yang pakai untuk ladan, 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 ladan. Oh, ini tu ladan, no, tahu ini ladan itu saya sini, oh. Yo, yo. Nalago, nalago. Awas, itu tejo, to. Kan udah bilang itu lah. Awas, ini. Jadi kita betul, nalago, nalago. Melo siapa yang malolo na tupa plastik? Melo mo? Oh iya, oke, yo. Halo. Inilah ibu-ibu, eh. Ibu-ibu cantik. Nana salipi mana mira do lak do. Iyo, diparampu lako sapiri. Ke ma'parkir ko mejong liu, tiri tu amanna mini ma'parkir, dana halangi tu lalan. Kutole pa, iya tu sapiri ke ma'parkir ko mejong liu, parkir meloi. Menghalang mani tu mai oto mi na tae' oli telendu. Bai gara-gara tanga diamo kapang. Iya tu kulambu tu jongna anu ni lambu lian ratu ale jomai pake do anu, latihan. To kulambu jong bulan ratu ni na. Oi, iya te bulan ratu jong dolo di ale jong to lalan ne. Yo, tabe' lako sinung to mangura, kele numbele, Bule Ratu jong alam anu, ta alai dolo tu Bule Ratu jong. Pamiring ina, dialai dolo tu lambuna sia anu. Pampana. Ada main di sana. Yo, manasa pamilangku, alai tu anu. Bule Ratu rokko. Alai rokko mi pabiring na, alai tu kulambunna jomai. Susi ulangan marandan tu nunna tu tokke langngai. Kede kami dolo, murah. Bantu alai tira tu joma, angkai dolo. Bule Ratu jong. Alai dolo, angkai dolo. Amang bayar itu dolo, lu TF dan itu. And they have already displayed the body. She died like 3 years ago. She died 3 years ago. About taking this out. Yo. Pangli. Pangli, yo, mandapi. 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 Itu kan hanya 7 kilo dia. Di kamu sana. Ini 4 kilo di sana, 11 kilo. Dibandingkan keliling. Gimana? Oke. Sudah lapar? Ya, lumayan. Hampir lapar ya, atau sudah lapar? Madomi-domi kuntora tu PKK, tadi ada apa ki kuatin ni. Kan itu tu anu, na ada tu waktu na. Lari makan tu ya. Oke. Wako na, ya, pasti ko dalam pemiak bagi. Ramu-ramu, toh? Iya, ramu-ramu ri, iya nala anu tu. Urang padinginan. Padinginan. Sintir. Apa? Apa peraturan? Eh? Langsung sih itu. Tabar kita jong lu. Aku dapat tu jong lu sementara saya. Karena tambahin jong lu aku tu. Jadi, popolo pamana rekening kita dulu, nala. Ada yang sama atau pakai pengamangan dako? Bukan nara betul kumande ta. Mana kira kedua teman yang kira itu dong? Tuh? Eh? Mana anu mira tu kumande tu ta anu tu. Ayo tete dong jo, ta pergi dulu. Bagaimana perjalanan sampai ke sini, Palembang? Aman. Aman? Ya. Oke, tae sia na marelo? Tidak, aman. Bagaimana tante di depan tadi? Aman. Aman ji? Oke, baik. Tiramban-ramban. Kena anu tilele-lele bayana le. Wah, ya memang sesuai untuk Palembang ke biasa ke anu. Biasa mapa lari-lari, mapa tikaduk-kaduk. Ini ada. Bagi ada yang udah anu, bisa. Apa ya? Adanya Pak Polisi itu, iya, semua luar biasa aman dan tenteram. Iya. Oke. Apalagi kalau ada satpamnya itu, oh, mantap. Polsek Toraja Utara mantap. Iya. Sa'dan le, Polsek Sa'dan. Komandan. Ini dari Lantas. Lantas. Ini, Rantepao. Oh, Lantas Rantepao. Langsung dari Rantepao. Tanggal dulu. Oh, iya. Oke, mantap. Eh? Oh. Oh, iya, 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 betul. Kake. Jalan Serang Lorong 1 le. Iya. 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 Ya. Nah, itu kake dulu, Serang dulu, ini gila. Umbela kumande ki dolo te pemirsa, karena jauh perjalanan, jadi kita makan dulu baru lanjut acara selanjutnya. Bagaimana, Kepala? Kenanu aman-aman set perjalanan, Kepala? Aman, aman, aman. Digedari duka tu pake minina atau le, Kepala? Rampo mereki mane uran? Ana kenanu direke mo to. Oh. Diusahakan na deran permane to uran mapasak kasangan to. Oh, begitu. Ya, supaya aman-aman selalu, eh. Weh. Keren. Halo. Halo. Ya. Weh. Dari Kadundung menyapa, guys. Halo, Pak Tua. Weh, siang. Weh, dia betul, weh, kepala Pertamina. Weh. Hari ini, tahun ini nomor 2 yang lolos. Wah. Iya. Nomor 2? Iya. Weh. Yang nomor 1 out. Out? Iya. Weh, bagaimana Pertamina? Oh, aman. Aman. Iya, aman dan terkendali. Sekarang sudah lancar, eh. Oke. Bahan bakar. Bisa bobol bensin kah? Iya. Mana kau tu perjalanan Nina? Di Bombongan dan bersama kawan-kawan. Menyenangkan sekali, guys. Menyenangkan sekali. Iya. Dengan sempurna. Luar biasa. Tidak bisa hilang di memori kami. Iya. Tidak bisa hilang di memori kami. Kami. Iya, kami. Oke, tidak bisa hilang di memori kita. Hari ini. Acara hari ini. Acara hari ini. Oke. Sampai nenek-nenek. Iya. Iya. Nenek-nenek. Ada kenangan, le? Ada, ada kenangan manis. Oke, hari ini tanggal Tanggal 9. 9, pemirsa. Desember. Oh, kita lihat 40 tahun ke depan bagaimana modelnya ini Indo-Indo ini. Eh, kerepot. Pak, kurang ke pangisi gitu. Semakin gigi, kok semakin ini cantik. Cantik. Iya. 10 tahun ke depan. Oke, mantap. Cantik. Jadi, kalau Tuhan menghendaki kami sampai yang penting sehat. Tahun lagi. Wah. Bagaimana, Pak Joge? Aman. Aman. Aman, le. Kenanu, tadi dulu pakai nama ambe, rampo pergi nama niran, le. Iya. Weh, mantap nih. Harus dipasusu toh. Iya, le. Jadi style memang, le. Rampo bilangan. Iya, rampo pikir. Namanya uran. Ayo, na domo to, mantau mo isi. Oh, oke, Pak. Oi, matanna dia tu mati sana. Iya, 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 betul. Iya. Itu na sepetari tu mati tau. Saat ini jenazah sudah di atas lakian dan acara selanjutnya akan dilaksanakan prosesi adat pasundun atau mungkin ada satu ekor kerbau yang kita akan eksekusi hari ini. Bagaimana, Pak Tua? Iya, betul sekali. Perjalanan dari sini sampai kembali lagi ke sini 3 jam. Aman. Berapa jam ditempuh dalam waktu? Ditempuh dalam waktu 3 jam, Pak. 3 jam, iya. Oh, kita start tadi pagi. Start tadi pagi. Dan kita kembali lagi. Kembali, dan itu kerbau yang di dalam yang akan jadi. Iya, iya. Kerbau yang akan kita potong sebagai kegiatan ma'lalan ada' hari ini, ma'palao, pemirsa. Jadi satu ekor kerbau kita potong dalam prosesi adat ma'palao. Dan satu sudah selesai untuk prosesi adat ma'parokko alang. Jadi masing-masing satu ekor kerbau, guys. Nah, itu tradisinya seperti itu. Halo, bagaimana kabar? Halo, Om. Inang kami rampo, Om. Baru, baru. Oke. Oh, baru le. Baru naik, baru naik lagi. Wah. Halo. Ketemu lagi. Halo, Mace. Weh. Halo. Bagaimana kabar? Semoga sehat selalu dan selalu diberkati. Oke. Amin. Patari lako ya. Terus, terus, terus. Mantap, weh. Komandan. Oke, baik. Oke, baik. Oke, Bos. Mantap, oke. Weh, ini kepala dari ini apa mirampa, Mbak? Nama Kim kua. Oh, mai ki sola le. Iya. Otai kecil kami jadi. Bukan mai langsung kami lo mai. Atau mentam bukan mereka ini lo. Start inde, oh. Karena satu jaringan nih. Kita akan jeda dulu ini, pemirsa. Berhubung karena mungkin ada gangguan jaringan juga ini. Kurang lebih bersahabat lagi jaringan. Kita akan istirahat makan siang dulu, pemirsa. Diparappo masero lako kita kumua, belanna rampo salama' maki lan te ba'ba. La ditawar kamu kalau mana disambayangi marga susi. La disambayangi dolo. Oh, sambayangi dolo. Sadia maraka tanta? Wah, sadiamo, wah. Sadiamo ia te pantulu Toraya, guys. Oh. Cukup baik. Bue talang kamusan apa sakka apa dikande apa sipu pematua. Apa bere pasakki dikande. Marasan di tingayo. Apa lagi botol ta masambayang. Kurre sumanga' o Puang, pole paraya kipakeni mati male olo mala'bi'mi. Belanna inde patiran sangka' tu mangka napogau' tommi lan te inanna tu ma'pareng. Narampo marampa'mo lan te lu ba'ba, belanna kuasami sia ta'rondongmi. Nala pasakka kaleki o Puang melayo, la tarima te pa'kamaseammi, ullendu'i manna kilo sussa. Pasakki te kaleki, tarima pasakki te kande, dipasakki te torona jo tommi o Puang, pake pataru te rencana sia katuoan. Iamo tu kurre sumanga'ki o Puang, kisorong mati kalemi, mate dalam sanganna Puangki Puang Yesu, kitarima te pa'kamaseammi. Amin. Amin. Dari. Maju. Kalem. Aku dai mi dolo. Aku rumah anu. Jadi, teman-teman, aku selanjutnya kita Palu dai mai. Kamelo. Supaya ditandai to. Palu dai mai. Palu dai mai, palu dai mai, dai mai. Ini harus pulang ke bawah. Sudah, rekam dulu. Ayo. Oke, Om. Silakan. Selamat makan. Oh iya, optimis boleh ya. Ya, tolong aku nama bro, porayana. Iya, oke, Om. Ini nih. Panjang. Bagaimana rasanya, Leno Kabai? Hai. Makan ini kile. Makan ini. Pemirsa. Makan ini. Tapi jadi vitamin duka to. Keluna kabai dikande. Oh, begitu, Om. Iya. Namanya vitamin ini. Vitamin to. Vitamin keluna kabai le. Iya. Jadi diusahakan kita di luna kabai dikande buda-buda to, pemirsa. Oke, baik. Iya. Selamat menikmati. Kau bisa ka tidak itu buka? Kau bisa ka tidak? Oh, bisa memang. Selamat makan, Pak Ketua. Oi, makan. Bagaimana perjalanan, Pak Ketua? Wah, lumayan juga. Lumayan, hampir 4 jam, 3 jam lebih perjalanan. 4 jam lebih. Jadi memang lumayan. Oke, mantap. Bagus juga. Tidak apa-apa, gini-gini. Il Mama Ria. Oi, Mama Ria. Oh, sudah tadi. Oi, Martino, makan. Oke, Om. Selamat makan, Om. Bisa marka kandena te kita do te bagian sound sia anu, operator. Oh, nde apa tante, tabe? Iyo, nde apa tae lupa bawa inde. Weh, tae lupa. Oke, kita makan dulu. Eh? Kita bagian di atas. Ba, anu. Paila. Eh? Sini mo? Oh. Kita makan dulu, pemirsa.